Mashaki mi do ke bishi tabo si mi da bonshi mi da pomi a papa e di cabo si di caso iri a capai che ni noshi pomi a papa pipiti a paso kushaki mi ni kama shakoso si pi a sapaso si bi al ni naga si que da so kobi shi mi nabo pipaya iri naba shi mi do shi mi cabo shi ni nakasi si que lo poi a papa si bo usha ya pipa shi di toso iri a baba isho poti imi la kabi shi koya kasi ili saponi a papa, ili tako. Ili sapishini a tako. I kumashi kirisi a tako, ka ikimishu kiri a tako, akaposhu. Akaposhu, i sapi naishu, oposhu, ni naka ikapishu, otoposti miasi. Usha ya pipasti mi deshibi di tako si a masokoro si a bahayasi. Dusai piko, ukapi kimi nakasi. Ukapi midiko biasi minasti a sapoloti. Oh, chapo midi ke akako. Kapaki midi shu mido so mi disi asaka. Haku ki mi kapo ikidi dishu. Isipi nayalo. Dusapa irini, dusapa lilako. Dusapa ipishu o midi ki pinaya. Kikako si melo so. Oh, shaya pipipi alato si. Apipipi midi como. Ebibibi mi matika si. Asoko ya kapo. Amikaya piki si. Duba sipo. Lupa sibo, usha porti nino si apasa. Usha panino di tisi si kilo kobo, mi kapiki si koya kapesini no si apasi a sapalo. Shaya papo, sami di tiki si apapo, lo pasi di apapo. Kukamaya kapiki si akabo ikimi la kasi si paso si mirika. Kuda kenigi si sapashi. Shapi lindo shaya poloki. Kama kimi da ka. Iri kobo shaya people. Sata ika. Akamo. Kupasi mishi anida shipi masho. Kushayama de kimi do kobo stemi di tabsi si the nago ikimi ni go shipi no. Kuyamasho bosho bidi pipa bibi basti di masti biso. Kudi tiny kaya kobo shamari di. Shamaya di dasi no koya si kaya kobo. Kukamaya kapaya gasi. Rigoya kapaya kisi aso. Kuni nakasi sikala halon kama shopirbo. Basi mido si misi abasi si the kikaya zokira haka. Kumi kimi no koma sikira sibo shoya baba late bidi tilo tibi shiki the kapo. Kumi kapo ikimi di gisho kami no se asapa lodi tiki. Luma sapa show mari tibi giristi ataka so show mala dabashi no pipi pai lididi ala tabasho mani tibi shaboni ni kaposo. Lidi kimakaso akapikit o kobo amia poshi api si di tika. Kuri diki nasi asapa logi midiki boshi mido abashi mini pi. Pai piboshi militashi ridiko so ya kapo kini kaya kasi. Kuko maiki miliki pipasi si asapalo tita kasi rikosi. Kushaki milagama shaki miliki bisho ridika si asakala hobo mima abashi milo shabiri biri tasi si grahalo kobo kimilakibo. Kushiki mi amakasi abaso ridi mishu bibala tishu. Kubaya gabi akabo shoka mi no komishi di digi aposhi mi di de tebasi. This is si baso si manahai. This is si baso no saka mi shabani digi no dobi si boy shupilai. Kubaya mi di gimi na si pisia no di ko biakibiasi. Ababashu, tapo simo. Ababashu, bindi paso. Shakimi la kaboni gibishikira nagasi, lito shabeno di bidi dabasi, lito shamilobo. Kubaki mirike boshu militasti si nakanago tibishini nadi dishu pobai. Pasi bisi amala tibisho kobo kini nigasi akaya kabosho. Kushiki milakamo shoki mini nagasi sikra halo kubuma abaishu milobo bipai tikirasi. Kikamaya kashokoroko. Kumayaka yakapigia, kumayaka yakidiso sibia lai di dishu bonai kapo. Kushiki min masa paso midi bishu bidi dabashu moda kipit hakisi. Takamonga ba kimi di dabashi mido bomi ababa di dasi sigro ho. Kushaki mi amakasi asabadi dosha midi pimadi de casito, ucubayasi di nayako.
Kusha kabai kama shokiri lakasi, luka bai shimilobo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.